Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Ирон бӕгӕныйы бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Знауыры поселочы. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ сты иу комбӕстӕй. Никуы ферох уыдзысты Ирыстоны сӕрвӕлтау тохы чи фӕхъуыд, уыдон нӕмттӕ. Сӕ рухс номыл Халацайы хохыл сагъд ӕрцыд тырыса. Уӕлӕмхас ахуыртӕ уагъд цӕуынц республикӕйы скъолаты. Бӕгӕныйы фӕзынд рагон у ӕмӕ дзурын дӕр нӕ хъӕуы, ирон адӕмы рагфыдӕлтӕ кӕй райдыдтой аразын, уыдонӕй ныппарахат кодтой дунейы алы къуымты дӕр. Фӕлӕ фӕстаг азты бӕгӕны фыцын райдыдтой кӕрдзыны сыгъд, ссад ӕмӕ ма суанг цъатайӕ дӕр. Ӕмӕ фесӕфта йӕ хӕрзгъӕддзинад, йӕ ахадындзинад ӕмӕ йӕ ад дӕр. Ирон бӕгӕныйы фыцыны традицитӕ фӕстӕмӕ сӕндидзын кӕныны нысанӕн та нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд ирон бӕгӕныйы фестивалы дыккаг этап. Бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Знауыры поселочы. Йӕ уӕлахиздзаутӕ ныр та хайад райсдзысты фестивалы ӕртыккаг этапы. Ирон бӕгӕныйы цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон фестивалы дыккаг этап уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Знауыры поселочы. Фестиваль ауадзыны нысан у традицион ирон бӕгӕны фыцыны пропагандӕ ӕмӕ сӕндидзын кӕнын. Рӕзгӕ фӕлтӕры патриотикон хъомылады программӕмӕ хауы районты конкурстӕ уадзын. Конкурсы хайад райстой республикӕйы районтӕй 13 бӕгӕныфыцӕджы. Лолоты Джульетта ӕрцыд Хелцуайӕ. Уый ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл бахсиды ирон бӕгӕны, райсы призон бынӕттӕ. Йӕ бӕгӕныйӕ йын чи ацаходы, уый уайтагъддӕр бамбары, рагон ирон бӕгӕныйы рецептмӕ гӕсгӕ арӕзт кӕй у, уый. Дыууӕ мин цыппӕрдӕсӕм фыццаг хатт уыди ам бӕгӕныйы конкурс, ирон бӕгӕныйы. Мӕ дзы ӕз рамбылдтон фыццаг. Мӕ ӕндӕр фӕнды, цӕмӕй рамбулон, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ахӕм мероприятитӕ. Конкурсы рамбулыны тыххӕй ӕрцыдысты Дзауы районы минӕвӕрттӕ дӕр, уыдон та ӕрластой дыууӕ хуызы бӕгӕны. Диссаджы рӕсугъд фестиваль праздникмӕ ирон бӕгӕныйы бӕрӕгбонмӕ ӕмӕ ӕрхастам цыдӕриддӕр хорздзинад ис нуӕзтӕй дӕр, хӕрдӕй дӕр ӕмӕ фыццаг та ирон бӕгӕны. Ирон бӕгӕны скодтой нӕ Хуыцъейы культурӕйы директор ӕмӕ домохозяйка Богота Анзелина. Фестивалы хайадисджытӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Абон чидӕриддӕр ам архайы, чидӕриддӕр рахаста йӕ продукци, афтӕ зӕгъӕм, ӕуыдонӕн мӕ зӕрдӕ бантыстджын интестджинад, кӕдджы чидӕр фембӕлды уӕддӕр ӕм хъыг ма фӕкӕсӕд, значит, кӕногыл хуымӕллӕг фустӕр уыди, кӕног та кӕронмӕ не бӕгӕны. Бӕгӕны историйыл бирӕ ис фыст ирон нӕ фыдӕлтӕм, ууыл нӕ зурджыстӕм, фӕлӕ ӕнтыстытӕ алкӕмӕн дӕр мӕ адӕмӕн та хорз рӕстӕг сӕрвитат Хуыцау нӕ сӕндрадта. Уастырджи. Цымыдисон концертон программӕйы фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ рабӕрӕг сты. Фыццаг бынат та Цхуырбаты Азы. Мадзалы организатортӕ уыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы минӕвӕрттӕ, йӕ генералон спонсор та у компани «Бавария». Цыппар азы мидӕг Баварийы хӕдзар, бӕгӕныйы хӕдзар аразы ацы бӕрӕгбон. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ уазджытӕ стыр бузныг, стыр ныхас сӕркъулимӕ ахӕссой Зелимӕн Битарты. Мӕн зӕгъой, уый стыр хъуыддаг у, уый у сӕ генеральный директор. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хистӕр куы нӕ фӕнда, уӕд кӕстӕрӕн йӕ бон цы у. Стыр бузныг, нӕниз мӕ нӕ маст уӕд, дзӕбӕх мын уыд. Бӕрӕгбоны ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд ӕрмӕст бӕгӕны нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй дӕр ацаходын дӕр. Гобозтагондӕ Цоциты Марьяна Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕй райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдон рухс номыл Халацайы хохыл сагъд ӕрцыд тырыса. Хохмӕ чи схызт, уыдонимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Доныртыккӕгӕм сентябры нӕ республикӕйы фӕсивӕды минӕвӕрттӕ схызтысты Халацайы хохмӕ. Уыдон уым ӕрцагътой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕй гуырдзиаг-ирон хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ ссарыны охыл тырыса. Ахӕм балц уыдон сфӕнд кодтой дӕсӕм августы саразын, фӕлӕ сӕ ӕрдзон уавӕртӕ бахъыгдардтой. Гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд йӕхи равдыста хъӕбатырӕй. Уыдон алыхатт дӕр уыдысты фыццаг позициты ӕмӕ знагӕн лӕвӕрдтой аккаг ныхдур. Сӕ хъӕбатырдзинадӕй уыдон систы фӕзминаг. Ацы аз цыппӕрдӕсӕм февралы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд банысан кодта йӕ 25 азы юбилей. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ хӕстонтӕй бирӕтӕ абон сӕ фарсмӕ нал сты. Сӕ рухс нӕмттӕ цӕмӕй рохуаты ма уой, уый сӕраппонд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды тырыса фӕлындзы Ирыстоны иууыл стырдӕр хох Халацайы бӕрзӕндыл. Халацайы хох йӕ хорзӕх нӕд 3944 метров над уровнем моря. Оказывается, куыд хуыджӕбӕхыстон нӕ хӕхтӕ, нӕ рӕгътӕ. Мӕнӕ исцыдыстӕм, бирӕ росыстӕ фӕсиппорӕй схӕццӕ ӕмӕ мӕнӕ ОМОНы флаг ӕрсагътам. Ацы балцӕн йӕ нысаниуӕг у, нӕ фӕсивӕд кӕй зонынц ӕмӕ хъуыды кӕнынц, абон Ирыстон хӕдбар ӕмӕ сӕрибар кӕй фӕрцы у, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ацы хъуыддагмӕ та милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд бахаста стыр хайбавӕрд. Второй ардыги уже чъириба сентябры ащыдыстӕм сыппорӕй. Уый уыди Ванеты Эдик, Валаты Владик ӕмӕ Генду Касаты. Уыдонимӕ ащыдыстӕм ардыги ӕмӕ бащыдыстӕм Балайы хизинамӕ. Балайы бар ракуырдтам, загъта Бестауты Бала, башыд ӕрлӕудджы, башыстӕм, ӕрлӕудыстӕм ӕмӕ райсомгаджы байдыдтам сӕвынтӕ хохмӕ. Уыди хорз сахат, райсомгаджы афтӕмӕй хизинӕ рахызтыстӕм ӕмӕ байдыдтам сӕвынтӕ, нӕхи сӕртӕ кодтам, сынӕгхъуыди уыдон нывӕрдтам иудӕр ӕмӕ байдыдтам сӕвынтӕ, тырыса дӕр нывӕрдтам. Халацайы хохыл нырӕй фӕстӕмӕ фӕйлаудзӕн тырыса ӕмӕ ардзӕн нӕ хъайтарты рухс нӕмттӕ. Боны схӕццӕстӕм уыди дыууӕ сахаты боны, афтӕ схӕццӕстӕм рагъмӕ. Рагъмӕ схӕццӕстӕм, тырыса сывӕрдтам ӕмӕ уже гыццыл малӕудыстӕм, нывтӕ систам, ракӕс-бакӕс кодтам, рагъзиарӕн скуывтам, нысайнӕгтӕ ныппӕрстам Ирыстоны номӕй рагъзиары ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм. Ацы ӕдзард хъӕбатырты рухс нӕмттӕ та ирон адӕм дӕтдзысты фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, мысдзысты ирон хъӕбатыр фӕсивӕды тох хӕдбардзинады сӕрыл. Черкъоты Регинӕ Хуцтаида информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим чи фехӕлдта, Гуырдзыстоны уыцы ӕмбӕстӕгтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты сӕхи территоримӕ. Уый фӕдыл хъусын кӕны республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ. Ӕстӕсӕмӕй дыууын сентябрмӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы Дзауы районы Ерманы хъӕуы ӕмӕ Цхинвалы районы Арцеуы хъӕуты районы паддзахадон арӕны режим фехалыны тыххӕй арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕрурӕдтой Гуырдзыстоны цыппар ӕмбӕстаджы. Дзауы ӕмӕ Цхинвалы районты территориалон тӕрхондӕтты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ уыдон конд ӕрцыдысты административон бӕрндзинадмӕ, ӕрцыдысты иваргонд. Ивар бафидыны фӕстӕ ӕнудӕсӕм ӕмӕ дыууынфӕндзӕм сентябры фӕстӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Гуырдзыстонмӕ, банысан кодтой нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕйы. Ныртон дӕр темӕтӕ. Ахуырдзауты размӕцыды тыххӕй сын уагъд цӕуынц уӕлӕмхас ахуыртӕ. Уыдонӕн хӕслӕвӕрдтӕ лӕвӕрд цӕуынц сӕрмагонд чингуытӕй. Ахуыртӕ цы фӕдыздӕхӕнты цӕуынц, уый бӕрӕг кодта Кокойты Анжела. Уӕлӕмхас ахуыртӕ фыццӕгӕм астӕуккаг скъола уагъд цӕуынц фыццӕгӕм классӕй цыппӕрӕм классы онг. Урокты фӕстӕ сывӕллӕттӕ баулӕфынц 20 минуты, басихор кӕнынц ӕмӕ уый фӕстӕ бацӕуынц сӕ уӕлӕмхас уроктӕм. Уроктӕ сты аивадон-эстетикон, раст дзурыны, спортивон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фарон ацы уӕлӕмхас уроктӕ уыдысты ӕрмӕстдӕр фыццаг класстӕн, фӕлӕ ацы аз ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй уроктӕ сарӕзтой фыццаг ӕмӕ цыппӕрӕм классмӕ. Внеурочная деятельность начинается после динамической паузы. Это значит, у них бывает в неделю три раза четыре урока и три раза пять уроков. Значит, после пятого урока у них бывает динамическая пауза, потом отдыхают. В 2 часа у них начинается внеурочная деятельность. Инициатором был, конечно, Министерство образования, там давно говорят. И вот с этого, с нового учебного года, второй год с прошлого года, значит, первые классы перешли, сейчас они во втором классе. И в этом учебном году все перешли с первого по четвертый класс. Раст дзурын урочы рӕстӕджы сывӕллӕттӕн амонынц дамгъӕтӕ ӕмӕ мыртӕ куыд растдӕр дзурын хъӕуы, кусынц фӕйнӕгыл дӕр. Уӕлӕмхас спортивон урочы рӕстӕджы та сывӕллӕттӕ фӕаразынц алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ. Два, три, четыре, руку добавляем. Пять, шесть, семь, восемь. Сывӕллӕттӕ фӕкусынц сӕ кусӕн тетрӕдты, ахуыргӕнджытӕн та ис сӕрмагонд чингуытӕ. Иуӕй-иу предметтӕй чингуытӕ нӕ фаг кодта ӕмӕ сын ӕвзӕрын кодта зындзинӕдтӕ, фӕлӕ ахуырады министрады ӕххуысӕй абон уыцы чингуытӕ дӕр райсдзысты. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Республикӕйы культурӕйы министрады адӕмон аивады республикон центр уадзы эстрадон зарды фыццаг республикон фестиваль-конкурс «Голоса Осетии». Конкурсы хайад райсын йӕ бон алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй бадӕттын хъӕуы куырдиат, кӕцыйы банысан кӕнын хъӕуы зарӕггӕнӕджы сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнтӕ, кӕнӕ коллективы ном, афтӕ ма дзы цал адӕймаджы архайы ӕмӕ цы карӕн сты, уый дӕр. Конкурсы хайадисджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уагӕвӕрд у, цӕмӕй зарджытӕ хӕст цӕуой ӕнӕ фонограммӕ. Этот фестиваль будет проходить 16 октября. Это первый фестиваль эстрады, эстрадной песни, который проводит Республиканский центр народного творчества. Желательно, конечно, чтобы в конкурсе звучали песни осетинских авторов. В конкурсе могут принимать участие как солисты, так и дуэты, трио, квартеты и так далее. Возраст участников не ограничен. 16 октября наряду с фестивалем эстрадной песни «Голоса Осетии» пройдет и фестиваль «Семья созвездий талантов». Это второй фестиваль. Первый мы провели в прошлом году и достаточно удачно. Очень активно принимали участие и районы, и город. В фестивале «Семья созвездий таланта» могут принимать участие родственники. Это могут быть мать, отец, сын, брат, двоюродные братья, даже чуть дальше родственники. Они могут исполнять как хореографический номер, так и эстрадный, вокальные, эстрадные, народные песни. Любые песни. Главное, чтобы и любой вид творчества, главное, чтобы это были родственники. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 16 градусы ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 16 градусы ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 15 градусы ӕхсӕвы та 10. Изӕры уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 14 градусы ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст. Бонӕй 15 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.